Hello guys, welcome back. Kakipoh hi guys. Tua, chuti ana pha tai guys. Mai che. Hello guys, welcome back to my channel. Tuni nikho hi lou a kache kit ahin na guys. Tua hi lou mun a ka um ahitan. Ka lou a mol chung lama chu ka um ahitan na guys. Masa video a chu namu diu ahin. Tua hi lou bu kanei lai lou jeh uva chu. Chulai vaipo kihu hon a kichai hon a. Tua chulai mun a kahon tou hon jing ahin. Okay guys, tua hi kathil kipoh ho chu. Guys, lou mun a background nal val jing na guys. Chi hi, ankam hin, aithanglou hin, bena hin, changkong che hin, malcha. Kakipoh hi guys. Tua hi kahin neh ding ahitai guys. Ka video hi, abul a pat a achai chan neina vetpeh u ting le, amasa video a ipi ipi ham me katu kanu toh, kei in me katu ho jong chu akeh loi jong aum tan, chu ho jong chu kahin vetsah diu ahi guys. Tua hi kahin kipoh ho chu kaneh tai guys. Okay. Neh thei na. Ankam chu. Guys, ka umna mun hi asat asat hi na. Vaipo ikhu lou le. Tabang a um jeng khi. Kidul jeng na. Asat asat hi jeh a chu vaipo ikhu hi. Guys, malcha. Chule, ajuak ni chu, ankam hin na. Chule changkong che, guys. Kaman chu. Kaman he. Alo, kan chu, an ching ta. A bottle kaman ni. Ajo tingkim chan ve ta. Tuni nisa sa lheh jengin, nisa sa vala kathil kipoh ho jong hing seh seh na kan kipoh hi a. Joi sa kamata. Kamang ya kati cho. Kami dia. Chule aithanglou. Toh thei ta ngai ding. Yam. Cha cha cha. Ne ba ding. Chule changlong. Atui changlong. Baru ni. Long ni thei cho. Dula, dula. Atui. Atui jeng kadan. Mol le lhang kaga ve na. Tui ta kaga ne hi na, guys. Amul le, amul hi, ana ma nom hin. Chi hi le leng masel ahin, kanon the le hung kehdoh ta neo cha cha ahiuvin. Kiu thet thet jeng u hi. Iga na. Adu khu neo chu khet iga jan doh a, iga na chu anam tho ahi tai. Atui di dan hi. Pipi ham te ga hal tha ji ana. Ga ni ji chu. Tui hi. Mol le lhang ho hi anom thei val ji, guys, ga via po. Lai la hin. Ka lou achung lam chu ahin na. Achung lam a kona iga kap le hoi a hoi si hi. Ting le adang jong kan vetsah kit diu hi. Ting le chulai man ahi. Chulai man a chi chi kolbu, kolbu jong keh tan. Kanu tu ham, kei tu ham, mang chu keh ta hi in. Kanu tu hi kit mai thei hi. Hey guys, yang hi bia bo. I kolbu na, kolbu katu ho chu, chong hi, ana keh tai, guys. Thanom val na, hung keh doh le hung ga diu khu, nga le um val. Okay, adang ho kan vetsah kit diu ahi. Chilai muna hi, chule bena lai akipu le hung kehdoh tan. Ama jong kine pi um ta hung hi ko tai. Chilai hi hung jam to diu hina hung let pa teng leo, adam na la, adam na na leo. Teng le, hoi man thu. Jong. Nop thei to. Nom val jing hi, hui jong nung nung jing ji hi, guys. Hey, guys, jang ve vo. Chule vai an thu, vai an thu akang pa na no. Akang pa hi, guys. Vai an thu kang pa chilai hi akitu le jong hung kehdoh tai, guys. Thanop um val jing e. Eh, kolbu jong. Chilai sao sao jong kamu doh lou chilai. Chilai la ho jong hi ko. Guys, ga ve vo. Chang hi kolbu hin, chang chilai hin, chilai kitu ho jong khu. Ga ve uvin lang, chilai lai ho hin, lai ho hin. Teng le, chule an vai an thu hin chule. Eh, ka dem. Ana keh gam ta ho, guys. Thanop um val jing e. Chilai a, chang hi hin, ve vo. Vai an thu, chilai la hi vang vai an thu to, kolbu, adim lha jing e. Aban a chu. Guys, le vai an thu asan pa hin na, asan pa, asan pa hin, ajo pa chi chule, ajo pa vetsah ji ho pa hile, akang pa hin chule, asan pa hin na, guys. Koi hung kine, ban chu. Teng le, guys, kine ban hi vetsah kit vinge chule, changkha na, changkha hin, changkha hung kehdoh tai, adu bom na hin, jou ten hung jam, hung jam diu, hung jam thau kine hung kap kit lai diu, guys, thanop val. Chilai hin, chule kanu hin, kanu hin. Hin na thok kit lai, guys. Chule, guys, begul na, begul, begul hi, guys. Begul nong ti la pha te, hung le pha te, chilai hung jam kit diu, chilai hung jam diu, chule ga hung kit diu, ga hung kit diu, na du hung kit diu hi, guys. Mo mo jing tai. Chilai hi, chilai hi changkha, ga kit, hung kehdoh kit. Chule, chilai hi tham begul long, ana kehdoh tan, ti ana pha tan, kehdoh diu, teng le, aning lama jong tu tu hin, tin, lapi um thei val jing e, hung kehdoh tau, hung kehdoh tau, ti ana pha gam ti, guys. Til tu na. Teng le. Chilai la hi. Vai an thu ana dim se kit jing e. Tukum hi vai an thu kahao pen diu dan hi, guys. Mun mun a hi dim jing, um jing na. Thanop mo um tho kit in vai an thu jong chu. Teng le. Chilai muna thingkul, thingbul umna ho la ho kito ding jiu hin na. Ahivanga nisa hi asat lheh vanga hi, hui hin na. Nung nung jing ji hi jeh a hi, asat jong hi athuh dan nom in. Hui jong nung nung jing ji hi jeh a hi, kilel behseh hi in na. Nom e, mun ho jong hi green thet jing na. Chu hi chang ho. Chilai mun lah ho, chilai mun lah ho hin, tina lai lah ho hi bon ahi lou. Tukum ka khote lou jong ahin, chilai lah kiho lou hin, chilai lah ho ka khote lou hin, chu hi chang ho hung kitu a hung kehdoh pha teng le, chi sa ngai ho hi che kit nalai diu ahi. Chilai kho lou bu, lou bu. Kihoi ka kisa nai lou ahi. Hivanga chu, kum lhung kei chilai muna lou kabol diu hile, ka kisa u ngai tei di hin, ka hung kisa te, ka hung kisa tho diu ahi, guys. Nisa chu asa lheh jing in, ka nung chomkhat beh, kanu toh, ka upa natoh kahin kithopi ding ahin. Chua hi, chang hung kitu nai lou hin, hampa ho, ima ho jong hung kehdoh a, sang tho tau hin na. Ahijeh a chu, kei jong chomkhat kahin vet ding ahi, guys. Chu hi lukhuh hile, kanun hin chohpeh ahin, kan kikhuh ding ahi. Kahin val ding mun chu, chilai lah ho na, chilai lah ho kan val ding. Chi kan val lha ding chu. Guys, I'm ready. Let's start. Chule, tua hi bul ahin lai jin na, chang ho jong kitu nai lou hijeh a chu, bul bul a jong, vat jong ngai behseh lou, tai vai lha popo le hi jeng in na, jou teng le chang ho tu ho, kitu phat teng le bou na, oi ta kipat ding ahin. Finish. Hoi ta ga vat tu che bang chu. Ka dang go jing e ni sa sa ta na. Anjang bata hilou le dahdil bata khat jo ahi di hi. Chule, maiche ka tu chu. Chiti na pha tai guys. Maiche. Maiche. Maiche chu chila ka tu ho chu. An ke thou tau ve. Jong hin. Jong hin. Jong hin. Jong le pa ti ti ken li bang the ta na. Hu. Jong hin. Jong hoi mai thei. Abana. Lai a hoi na. Pata. Begul ka tu na na. Ka begul tila ka tu jong chu. Ana ke tai guys. Itu chu amasa video a. Itu chu caption a. Itu chu ikina hi na guys kan tia. Ti chu hin, chilai mun ta chu hin. Ti na pha tai. Begul jong. Ana ke in ti ana pha tai guys. Thanam lheh jing e, i thil tu na. Ahung ke doh a. Ahung ke doh le. Kipa um ji hin na. Hung lin la la hen lang. Aga ne thei hung la la hen na. Dal chu. Kiphut la la eng. Dal chi dei ho ding ana. La. Okay. Guys, sat lha thei thei chu ahung kisat lha in, teng le kap thei thei jong chu kahin kap in. Ka me tu hon ho, ima kitu ho chu, ahoi loi jong aum in, ahoi lou loi jong aum in. Abon in jong kahin kap soh jou deh tapon, hijongle ka la la a, khat khat chu kahin kap in. Tua hi thing kapoh a, kakile ding hitan, lou gamla pa hi kadalha ding, teng le lou nai pa, bal lei chu, kaga che pa kit diu ahi, guys, ana ve jing ute. Chilai hi, ka khote na, bal lei u, ame lei u ahin. Amun hi nom lheh jing. Chamthetna, chilai mun ho ahi, in kisa le nom deh hi. Sabali. Mun hi anom anom hin. Kache di chu kiang ga to. Tukum hi, chilai muna hi lou bol kit diu dan hi, lou neinu hi ama kho. Anom, anom hi. Chilai chu anom val jing e. Acham thet jing e, kaden. Bal lei mun chu, ka bal lei mun chu na. Mun chu, chilai hi ati, guys. Chilai lah ho hi na, bal lei. Chilang lah ho le, chilang lah ho le kapi te ahin, chilang lah hi le kihou a. Ahi e. Hul ta ho kaden. Ka khop dan chu ka jou na na e. Ka bal lei lho ka jou na na e, ka kong abong ka jing e. Ka dem. Guys, chilai mun lah hi anom val jing e. Ga ve vo background khu nal val. Hello guys, amun hi anom val jing. Chilai hi lah hi cham thet jing hin chilai mun hi le, ka pite lou cham, phaicham hi na. Anop dan chu, ama in hampa tam e ti ya. Na ta in na ngou jo e. Amun ho hi anom thei lheh jengin, acham thet thet jengin na. Kanu khun ipi hol ham ga ve u hite. Ka video abul a pat a achai chan vepi jouse chunga kipa thu kahin sei. Thanks for watching. Ansa. Hon so. Nu chi, kani ti a.